Birliin toplantısı. Pek sevinerim, ani siz büün seçtiniz bizim küüyümüzü. Hem dä sevinerim sizin aranızda görmää bizim küüyün yaşayannarını, bizim küüdä duudu, ani insannarı. İsteerim sizä пожелать, dilemää продуктивной работы. Давайте я на русском. Хочу пожелать вам продуктивной работы сегодня, чтобы такие ваши мероприятия проходили как можно чаще, и все они знали, мы в том числе принимали по возможности участие и знали о вашей работе. Спасибо, хорошего дня. Спасибо, спасибо. Çok saa olun. Çok saa olun. Bakın, sizdä var poveska elinizdä, önünüzdä. Da orada var çok soruş. Hepsini kaçarak geçeceez. Hem sizä açıklamaa hem dä önemli saymaa to iş, ani bu diil sade ofiţial toplantı, neredä kabledecez kimisi dä bizim Gagauz Yazıcılar Birliinä, ili var bizdä türlü soruşlar ork momentlerdä. Ama taa çok bän koydum, ani bu literatura buluşması da olsun. Taa meraklı. Bän beenerim yaşamaa meraklı. Sanêrım, ani sizä dä meraklı olacek, ne hazırladık büün. Bän açtım telefon, benim yazıcılarıma, onnar hazır. Neredä okuyaceklar kendi şiirlerini, ikinci payı olacek bu. İlk payı kaçarak Födor İvanoviçin geçecez, nicä biz önderici bu Gagauz Yazıcılar Birliindä. A ikinci payda okuyacez, kimin var eni şiirleri, ili eni yaratmaları. Oradan birär parçacık. Kimdä var türkü, türkü, значит, çalacek. Da bu olay literatura buluşması. İki olay birdä. Два в одном, ne ruslar deer orada. Tölä iş yapıp savaşêrız. Da sora bizdä programa tarif edeyim. Açan biz burada bitirecez bizim işimizi, muzeyä gidecez, kimin var istemesi görmää lääzım orasını. Yapacek orada ekskursiya. Koyarsa kofe içeceniz, birär kofe içeceniz. Koymarsa, bizdä obed, bän dedim, alasız hepsini para yanınıza. Şey, sizdä, şey, bulacez, bulacez, kalmayacez, aaç kalmayacez. Yosa da, orada bulacez. Da, da, çeşmää gidecez, görecez, memorialı görecez, çeşmää gidecez. Tölä bizim gındımızda büün niyetimizdä nasıl yapmaa. Sizdä buraya план работы. Deer hepsicinä, onnarı işitsinnär, bilsinnär. Zerä onnarda var büük köklär bizim halk için. Ve onun için isteerim sölemää, ani büünkü te bu oturuş, te bu toplantı, ona hem dä te bu, ani bän oldum gagauzların birliindä, Gagauz Yazıcıların Birliindä aza, bana bir büük, nicä demää, kanatlarım büüdü. Azalığına kalender. Çok saa ol. Buna da bu termin verelim, azalığına kalender.